Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, jumpa lagi bro, mancing lagi nih, coba casting lagi di spot idaman di sebelah baratnya rumah mas bro. Nih ditemani nih Cak Rahmat. Oke, lanjut mas bro, mudah-mudahan ada sensasi strike-nya. Wah, model bro. Mudah-mudahan ada yang lebih besar bro. Masih kocolan semua mas bro. Lah. Kocolan bro. Nih kocolan. Ya layak goreng lah. Oke, lanjut mas bro. Mudah-mudahan ada lagi mas bro. Lanjut. Yuk. Oke bro, saya sudah dulu mancing casingnya hari ini mas bro. Dan menghasilkan satu ekor kocolan. Oke, semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.